Belaikia hambai tini chung SB Nagor BC kaisani chung oro jaga Thaipung Hataini simi Thaipolak Hatai Hataijora chung rally khainani bagui tabok basalaijak tei charasa ni bisingo chini o rally chainai bwskang Chongmari 12 tarik April no nahoroi ni tini kaisa rally tei campaign chung jotono saimano chini ostito rokhani bagui chung 12 tarigo chung jekpano keplai tongnai keplai ongwani baguibo jara tabok phano phaya khotonai chini takhok tei bukhok rokno chung message ronani bagui je chini ostito no rokha khainani bagui chung haste gonangoi election campaign rally khaimani hai chini oro bhaino chini amsayo bo kabangma jaga chung rally khailekha tini oro jaga bhaino SB Nagar BC bo chung tabo oro jaga rally ni bisingtei je tabok phano chini takhok bukhok song busia khotonai rono chung message ronani naibo tani ke chung jotono saimano BJP ni kaisa istiharo chung nokha 14 number istiharo tribal area no remove khaioi borok joto tongmana je ADC no honai banoknani nai tongo jodi BJP power of phaikhainke borok omhai khaine honai boroni ghosna potro o rokha boroni ghosna potro o sakha je chung ADC khomta phaihainke o ADC no jati upojati joto tongmana jakhi chhananai honai borok ghosna khaika inge bono chung birod khaioi no tini o election campaign rally o chung kokti sanai khorangti sanai tani ke omo ADC chini ti prasani bagoi si chhana jawo chini tribal ni bagoi si chhana jawo oro jaga tei katal khlaioi phatar ha ni bororo oro jaga mahaya hai honoi chi Delhi ni parliament o si chhanaoi rokha ge oro jaga BJP bahike boroni party ni istiharo manifesto omo haike ullekh khaikha omo haste ni joto ti prasan lokorok omo no accept khaya omo poriskar ge chung tini rally khailenai rally o joto phainai chini takhok tei bukhok sono hambaya phar tani ke satung kutungma jorao phano borok chini ti prasani rights chini ti prasani adhikar chini land rights economic rights nini ADC empowerment no tui je khorang ti sanai hinai phaimani bagoi borono bilai bilai khe hambaya phar